Assalamualaikum Syara. Kiban lé masalah pipa nyan, pipa di Aceh nyang ditarek u Jawa. Peue na pakat lakoe? Aceh nyoe dalam bahya watée tapike. Nanggroe Aceh dianggap untuk cok hasil mantong. Tidak membutuhkan rakyat Aceh. Yang butuhkan hanyalah bumi Aceh. Pakon han diolah di Aceh mantong gas nyan? Keupeue meucéh jak tarek u Jakarta, jak olah di Jakarta? Padahai disambong pipa dari Aceh u Jakarta habéh péng triliun. Cukup jai habéh péng. Padahai meunyoe diolah di Aceh hana mungken hana duek nan habéh péng. Pakon? Takot untuk mengurangi pengangguran di Aceh. Takot that awaknyan. Takot meunyoe diolah di Aceh, pengangguran-pengangguran aneuk-aneuk muda di Aceh berkurang. Ya that awaknyan. Maka ditarek u Jawa. Ka jeuet lé keureuja lé bansa droe deh. Geutanyoe rakyat Aceh duek nonton-nonton mantong. Gob adalah pemain. Nyang keu jeuet lôn peugah, awaknyan, awak Jakarta dimeungon ngon geutanyoe na keupeuntengan droe. Bék tapike uroe nyoe awaknyan dimeugét ngon geutanyoe, ka gét that awaknyan ngon geutanyoe. Beuneuteupeu syara meutuwah. Awaknyan dimeugét ngon geutanyoe na tujuan. Le that mantong hasil bumoe geutanyoe, gah, minyeuk, dan sebagainya. Uroe nyoe sangat membutuhkan Aceh awaknyan. Maka uroe nyoe, awaknyan dimeugét that gét ngon geutanyoe. Tapike geutanyoe uma paduka nyang mulia awaknyan watée jak keunoe. Watée dijak keunoe tanyoe han tu'oh meupeugét keudeh. Tapike gét that geutanyoe ngon awaknyan. Keu masalah tabeunci keu awaknyan uroe nyoe kon. Tapi uroe nyoe nyang peureulée neuteupeue syara meutuwah. Keu masalah tabeunci keu awaknyan. Masalahan uroe nyoe geutanyoe rakyat Aceh pakon han dipakoe. Padahai hasil-hasil bumoe geutanyoe, lumpeue ata geutanyoe dicok u Jawa keudeh. Watée jicok u Jawa keudeh, na ingin membutuhkan rakyat Aceh? Hana kan? Hana. Tapi uroe nyoe geutanyoe belum sadar. Hana sadar mantong tapeugah gob gét. Mandum-mandum tavisi misi droe awaknyan untuk dimeungon ngon geutanyoe syara meutuwah. Kiban cara lôn mohon keupada Gubunur Aceh, Muzakir Manaf, sidroe panglima, droeneuh ka neuduek keu gubunur, adak jeuet beu-ék neupuwoe lowongan keureuja u Aceh. Lagée gas, pipa nyang jitarek u Jawa, kiban cara uroe nyoe beudihentikan, bék lé jitarek keudeh u Jawa, beujeuet jikelola di Aceh, beujeuet keureuja aneuk-aneuk bansa di Aceh. Lôn yakin, lôn yakin 100%, droeneuh mantan Panglima GAM nyang meujadi gubunur nyang memang beutôi-beutôi neumusu, neugeureutak aju awaknyan Jakarta nyan. Nyang memang beutôi-beutôi neugeureutak awaknyan, lôn yakin dihentikan untuk disambong pipa keudeh u Aceh. Yue kelola inoe mantong di nanggroe geutanyoe, supaya untuk mengurangi pengangguran-pengangguran pemuda-pemuda Aceh. Nyoe takalon pemuda-pemuda Aceh, bahkan ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh meukawen, plueng luwa nanggroe, jak mita raseuki, jak bi bu aneuk, jak bi bu peurumoh. Pakon han ikeureuja nanggroe droe untuk ibi bu aneuk, ibi bu peurumoh? Han seb. Han seb. Kon beu-o bansa geutanyoe jak keureuja kon. Hana beu-o bansa Aceh untuk beukeureuja. Cuma uroe nyoe lam nanggroe geutanyoe han seb. Seb uroe nyoe takeureuja, han seb beusingoh. Contoh uroe nyoe tapeugah. Buet takeureuja bangunan. Sidroe padum gaji bangunan? Nyoe geutanyoe keuneuk. 150 takheun ju. Siuroe. Siuroe seumalam pajoh. Man nyan na aneuk limong boh di rumoh. Ék seb 150 an. Han seb. Maka pemuda-pemuda Aceh bahkan lheueh meukawen geuplueng u luwa nanggroe untuk geunafkahi keuluwarga geuh. Han sép di Aceh itu 50 kadang siuroe penghasilan. Apalagi nyang na aneuk limong boh. Nyoe tanyoe gohlom na aneuk jeuet tapeugah. Itu 50 siuroe. Sép duek tapajoh, han sép duek takeubah. Maka lôn peugah uroe nyoe takeureuja di Aceh, siuroe takeureuja, siuroe pajoh. Bèk peugah uroe nyoe ureueng Aceh keunan beu. Keureuja bèk payah, péng beuna, lumpu beuna, kon nyan beutôi jih ureueng Aceh. Di Aceh uroe nyoe serba meuhai. Lumpu-lumpu barang ka meuhai uroe nyoe. Tapi penghasilan di Aceh makin kecil. Gaji-gaji uroe nyoe, bèk lé tapeugah gaji bangunan, gaji-gaji guru lagèe nyang tapeugah, nyang honor-honor di Aceh. Na geuteurimong 500 ribèe sibuleuen, tapi takheun sép sian sép, cuma kan geusaba-saba. Nyang keujeuet lôn harab keupada Gubernur Aceh. Droeneuh awai rimueng diseugan lé Jakarta. Uroe nyoe adak jeuet tapeugah beulagèe nyan cit. Lôn kalon droeneuh kon salah lagèe droeneuh. Ép, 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 ép ka duduek gubernur. Aci beuteugah bacut. Bèk sampai jipuplueng keudeh mandum. Di Aceh uroe nyoe tapeutimang, ban cara geutanyoe bèk na peungangguran lé. Na cara. Na cara, bèk lé jak keureuja u luwa nanggroe ureueng Aceh, jak poh-poh droe keudeh. Nanggroe droe le that penghasilan. Na cara. Beuneuteupeu cara meutuwah lagèe lôn peugah bunoe. Jakarta gèt ngon geutanyoe kareuna na membutuhkan. Peureulèe nanggroe Aceh awaknyan untuk cok hasil mantong, hana peureulèe keu bansa Aceh awaknyan. Bukti nyang teujadi. Kini pike maté. Lôn peugah. Seolah-olah lôn peugah lagèe nyoe, sang-sang lôn provokator. Kupecoh-coh ureueng droe kon. Ilôn hana yo untuk bersuara nyang untuk kebenaran, hana yo ku. Apapun resikonya. Nyan ban. Hana yo ku lôn. Emang beutôi teujadi lagèe nyan di Aceh. Lôn hak peutheun nanggroe ku. Dan ho ié keunoe. Kiban diperlakukan Aceh lé awaknyan. Bahkan uroe nyoe nyang paleng that lagèe neuteupeue, na oknum-oknum nyang benci keu peujuangan Aceh, nyan cukup that lagèe, sabe-sabe lôn meusuara. Watèe talawan peumeurintah ka jipeugah hareuem. Na oknum-oknum nyang ka jibayeue lé Jawa, nyang ka jibi lé gaji lé Jawa, watèe talawan peumeurintah, watèe ka zalém lagèe nyan, dipeugèt nanggroe tanyoe lagèe nyan, ka jipeugah hareuem, ka jilawan peumeurintah nyang sah. Watèe teujadi lagèe nyoe kan sakét até teuh. Bagi ureueng droeneuh Aceh nyang meurasa droeneuh Aceh, neupeutheun tanoh ié droeneuh. Kiban cara, neubeusuaralah bak media lé, pertama. Nyoe hana keukuasa dan tamong lam kantô dan untuk beusuara, dan beusuara lé bak media. Beuditeupeu lé awaknyan. Bèk teuiem.